Ini guys sudah beres ya. Sudah beres. Pasangannya sirene patwal custom landun dan strobo federal signal. Mantap ini guys. Lumayan jauh ini. Modenya terus berubah lagi. Ah, halo guys, ketemu lagi sama saya Dedi TSS Parasi Bandung. Kali ini kita mau pasang sirene patwal custom landun di mobil Avanza. Ini mobilnya udah di depan ya guys. Sebelum dipasang, kita tes dulu. Dan jangan lupa subscribe, like, share, dan komen ya guys. Check it out. Kita tes dulu ya. Langsung kita eksekusi guys. Kita juga pasang strobo federal signal di grill ya. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Gas mobilnya ya. Ini kita lagi pasang sirene patwal custom landun dan strobo federal signal. Ini kita kedatangan tamu dari Tangerang guys. Sebelum ditonton jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Check it out. Ini mobilnya guys, Avanza. Ini untuk penempatan toanya kita taruh di sini ya, dalam. Oh, kelihatan ya? Sorry. Nanti. Nah ini udah terpasang. Nanti kita pasang lagi. Kabelnya lewat sini ya. Kabelnya lewat sini ya Om ya. Kabelnya. Untuk strobonya kita taruh di sini satu, di sini satu, di sini satu. Jadi nanti modelnya V. Ini. Sip. Langsung pasang ini ya, pedal signalnya ya. Ini tahap pemasangan strobonya guys di grill. Untuk lampu strobonya kita ambil ke aki langsung ya. Ini pakai box kring lagi. Ini nanti jalurnya lewat sini. Nanti modulnya kita taruh di sini ya. Modulnya. Modulnya ini. Aduh. Ini modulnya ya. Modulnya nanti kita bungkus lagi pakai plastik biar aman. Ini lagi nyambungin kabelnya ya. Cepet banget ini kerjanya. Aduh. Takut hujan guys. Takut hujan. Ini udah pawangnya ini mas. Ya, udah pawangnya ya. Hujan Nah ini masih tahap instalasi. Nanti kalau udah beres kita bikin videonya full guys. Ini udah nyala. Mantap. Ini guys, ini udah request si omnya pengen di sini. Ini tot. Cobain ya. Nyala nggak ya? Nyala deh. Mantap. Ini masangnya di sini guys. Ini guys. Ini terang ya lumayan. Ini modenya ada 21 guys. Madep. Wah. Sudah beres ya kita pemasangannya sirene patwal custom landun dan strobo federal signal. Coba modenya kenyil. Strobonya. Mode. Terus. Strobonya. Terus. Mantap ya. Yang mau silakan tinggal colek saya Dedi TSS Parasi Bandung. Ini guys sudah beres ya. Sudah beres.
Pasangannya sudah dapat dual custom landun dan strobo federal signal. Mantap ini guys, lumayan jauh ini. Modenya terus berubah lagi. Mantap. Ini sudah beres ya guys. Nuhun Om ya, hati-hati di jalan Om. Ini dari Tangerang. Mantap. Hati-hati di jalan Om.